chini media person chongni ko tu ang sai khana dibano norok pathak jor tu khana di ani okongno ang media person ni bagoi tomo kasa ko kasarmu chini takhuk chong media person chini dofane hamkrai ni bagoi samung tang tongo chini luku hamkrai ni bagoi samung tang tongo norok bono support ma khanai norok bono tuya kone buskango ma thangnai tamuni himale borok je jaga bo thango dofane chaya chugya jaga bo focus khayo tai buino phonugo je jaga bo major problems help nangoi tongo iba side chuba su nangoi tongo borok abono buino tisaya kone buino phonugo ja jaga bo tanglai tongo bulai tonglayo hor chungoi tongo o jaga bo thango ni jini janno khibiwa konoi nijeno kosto khaya konoi sabono bogoi dofane hamkrai ne bogoi taki buinuk thuk fatani borok bo nuk thuk korino koni chuba so nang khake borok video chaga konoi fatar haste borok bo nuk thuk taki borok chuba so mangthu onu khuni borok chuba so mangthu buni je Khakwar tonai takhuk chong borok mono chuba thukhine video viral khayo taki fatar tonai borok bo nuk nani bagoi jemon for example tabuk sin kisti tripura bini for example amhai koto guri ung thangka koto borok tong amhai kai nukjagya tai chung bono help khlaime joto nukjagnai amsung help khlaiman nai okay joto chini dofani bisingo jamela problems abono focus khaya kone fatar nonai ka fatar borok bo nuknai nukhaisi chung sinai abon bagan ani torop che chung thanks mahina no tai ani viewers no ang koi jabo chung borno bo chini personal torop che chung joto no respect khana nango chung joto borno respect khanai borok bo amsung no samung tangnai borok tin thane rang khokjabo sandia borok tin thane puisa khokjabo sandia tam himala borok tin thane chini hamjag mungsi chung borno Rinai nango nungbai ang tini khoksa hamjag la ekai tung sabono hamjag nai tai chini dofa bai dofa no chung support khare nangnai chini dofa bai dofa no chung hamjag la ni nangnai